Diopani lapen Bornir Jadak National Highway Thongke Prasir ke Patowar Piari ihum Sahu Dhaba along Aron Ripen Hor Kejor Pupen Ajok Lamki ke Klang. Lason si Borpothar Police Station ke Parlo National Highway Thongke Prasir ke Atowar Piakung Bornir Japen Diopani Adak ihum Sahu Dhaba along Inut KSA Klembang Pu Kedam Tang Nipai Cricket Homani Barpi Kedam Kang Tung Pupen Barpi Ahemalong Barpi Kido damji aphan bangswa dhaba nung anat damlo. Bonta barbi ahem tangkir cek heklong si ahem po aphan pangpu toya porahut ongdong aron ripen hor a cartoon bo sit heklong rong ajok KSA Klembangpu arjulo. Bonta lang litum lam kang tangpen thakdon si. Kating khengji si bor irong pen ajok uthot raikom sai khiari deng FIR pipon si. Labangso kiting khengji kabor ijiatum banghi aphan lamhoi pabon ponlo. Tongsekot pen Borpothar Police Station OC Adimalong Palidunsi Kulat ahem puatuma phan thanalong an ahok peralam kachiniji aphan thanalong an ponderlo. Anparta KSA atum bangsa kulat inhapsi arona tingpen insaipon nangji pusi ke hangpon. La pensiloni jan pen Diopani adak do an lapuson aron re pen hor kijor ke ongaret ajoksi towar piarai gari kate waratum kijo nawarsai ke longpen kangri kangkrang pen motor kevek ke ongajok gari tame chingkoi retlo lasi prabjin pen lapen sotak pen excise department atum sai cheklem pen do anaron re pen ke jora kulat tin ahor sis lapnang ji pusi KSA Bokajan District Committee amai thu pen chunbang kachunli padupon lapo samjan la sabi pon bon lablo masila daga bangke naipu pitap to me ipu pipidalo ipu pipidalo masih kupi posen naipu pipidalo masila daga bang hala dak amajono bangke mis heb dalla busoding ti ko pha mis heb dep lo masila dak bang pinangan citor ko masih api bangke thanasi damrop lo tapi hala dak opisi gitu ma po bangke hala dak bangke ako hor iligera hor apeket laboson si ada bangke buhu posin ni phantami piota na do nona bangke nilitum kachuning ri bangke National Highway ari towara rai log ana bangke nilitum karbi lutarle sombe na chuning ri bangke और बैंक के इलीगल पेन पजोड़ों ले देने बसी तो महीन पेंशन रही मा अरोन ले तो तमे पजोड़ दे पेंशन तो महीन Balipathar pen present terang Karbing Long Live